Ifikile inunu yethu iSodom neGomora yethu eParliament izolo. Ufike edlala istraw hat sakhe ehambe eyi-1 engena bodyguard engena gqwetha. Ndithe xa ndifaka ipost yami izolo ivoice yami ibingekho right, which is why I couldn't make content ne. I know you guys want to hear ivoice yami every day, but ivoice ibingekho. So izolo ndifake just apho bebesenza into ba uzathetha inyani akazuxoka under oath. Ndatsho kwi-caption yami ndathi mjongeni efunga but ezawuthetha amanga. I am here to retract that because he said nothing but the truth. Bafethu ubonisa into ba ebengazange oga okanye ibike ngayo kanabugwala kananto efihlwayo ncam ebengana ne-bodyguard. Ufikile wahlala. The first thing I noted was that iParliament was lectured. They received lecture for free ngesiphoyisa. Yandikhumbuza into eyayithethwe nguGeneral Mkhwanazi apho esithi khona uyadoubt into ba uMinister Mchunu i-30% yokuthi isiphoyisa singani unayo uyayazi na unalo ulwazi nje just 30%. Afethu uphila isiphoyisa niphe sibrekela esithi yena uGeneral from emasojeni. So ubugeneral obunje akusiyinto nje. I must note uchile wathi commander yakhe nguMr Jacob Zuma, nguPresident Jacob Zuma. Talking about Jacob Zuma, his name was mentioned, and ikhona into emenza ba angabi clear ncam. And for some reason after, because as the proceeding beziqhubeka ubheka icela ubona ukuthi even iMK they were in it for him. But after he mentioned izinto that are negative, because bengazange kuzothandwa nokucengwa nokukhothama okuthenjwa, because bekethetha lento abafuna ukuyithetha. After he mentioned something negative President Jacob Zuma, ama-MK members ayascan disappointer, of which that was they were not even supposed to personalize that. Okay, andikho apho. Fethu ubuziwe uba uyamazi ucele uMatlala na. Wavuma wathi uyamazi uMatlala, wasithatha wasibeka into obumazi njani. Uvumile into oba uke walala kwaMatlala, waze wathi wayesePitori. Right now akasakhetharelwa, uyazibhatalela yonke into. So if he gets to be offered ihotel yamahala, who would not want to take that offer? Nibaninzi ke nani niyayazi nyani into ba xa ngathiwa nansi hotel it's for free nani ningayithatha. I'm not andimthetheleli ne, because ndisho zikhona ezinye amanyumbulu wakhe asengavela, because naye himself utshilo wathi akekho msulwa. But nje from i-testimony yakhe akayithethile, I wanted ukuthi ingathi singake siyijonge ngenye indlela. Mamelani enye iphathi ibimdenta kakhulu ngumcimbi wokwenza nama-transaction afaka imali between yena no-Cat Matlala labo wefakwe as evidence ne. So uGeneral Mkhwanazi uyawa-retractor okwakhiphile. So what I think happened is mosmaninzi lamaphepha ndishoba akhona nje belichafekile maybe lingene kwifile yakhe ngemistake nani. As a result bamclearile from that, not that is cleared yena. Naye uyazisho ubugula ukuthi unabunyana because unento wenza nje no taxi boss. Mamelani talking about the taxi boss. Nizabana nibamba ndiyeka ne. Xa ethetha ngama taxi boss uthi hayi uthe leya department leya yakwa taxi industry. Xa ujoin usiza uyabuza into ba induku yokuvikela umsebenzi nawo na. Xa ke sipha ipicture ngala cruelty eyenzeka pha kuma taxi industry ne. Uze wenza umzekelo into ba singeza ku meeting efana nale. Sithi K sharp namhlanje sizadibana kusasa. Ngakusasa isitulo sakho sibe empty bagqibile ngawo. Nawe ke sozazibambela babeke sithini. Bafethu usifundisile into ba isiphoyisa singani, and it goes back to lanto ethethwe nguGeneral Mkhwanazi ne, into yoba majority of us siya esiphoyiseni because sifuna umsebenzi. Asiyi because we are passionate about it, which is why kuzamane kusenzeke izinto lezi. There's another thing akayitshilo ne, into yoba ukutrainer especially ama-task force it's costly. It's about 1 point something meter ne per person, and
If you are willing to pay that money ukuba trainer, have enough money to retain them. And to me it makes sense, because if awuzuba bhatala enough bazothatha, because uveze something very crucial. Kuyathethwa nguGeneral Mkhwanazi months even before iqala iMadlanga Commission. I've always been a General Mkhwanazi person, ne? So angiqalanga ngoku. Uke wathi kwezinye ze-videos ukuthi sine-challenges whereby bapick up into yoba i-bodyguard zaba bantu ngaveli amagama amakhulu o-syndicate nama-cartels ukuthi i-majority bazibhaqa beluza i-staff sabo esininzi to ukuba zi-bodyguard. So right now is a strategy, because these are well-trained people. Ize wenza umzekelo into yoba okay sibatrainile abantu abayi-50 umzekelo, ne? Sixa sitrain abantu abayi-50 kuhambe i-20 kusale i-30. Nithi xa kuthiwa kuyaliwe endaweni ethile kukhitshwe i-10, leya 20 is as trained or well trained as these ones. Ngicimba kuzakwenzekana. So that is something akaye wasipha ilihlo ngapha. Talking about the special task force bafethu, uthe ngixesha lika General Mkhwanazi siyi-country siyi-South Africa sasinumber 4 continent, sasinumber 4. Kwafika wayesese-National Commission sa-act uGeneral Mkhwanazi, kwafika uPF emva kwakhe wayosenza unumber last. Bafethu ke wasinarrathela esinye story, ngeke ngikwazi ungasibalisi because bengitshilo ngathi xa ivuyisana ibuya, that's one of the first things I want to talk about. Esithi ekhumbuza umaleme uyakhumbula i-funeral sasike sayi-attenda apho abafana babelenda khona ngama-chopper, apho izibhamu zazininzi ukwegqitha ama-flowers. Uzaba nawo umfanekiso ngqondweni xa kethetha le nto. Guys, he is not clean. He's probably involved somehow with izinto ezi, but ngendlela kafike weza wazodefenda i-political killings task team yethu, ndithi for yena on his behalf. Bafethu umthathe uMinister Mchunu, wathatha uSibiya wabafaka under the bus, waze watsho ngowakho umlomo wathi it's just that akana evidence, kodwa uSibiya uyabandanyaneka kuma-drug cartels. Akusatsho uGeneral Mkhwanazi, kutsho yena. Bafethu usichazele ngoba uKhumalo uyinhliziyo ye-country, kukuthi into basawenzani ngalonto. Ayikho i-question akangayiphendulanga, and truthfully so. He needed no assistance because he knew what he was there to do. uGeneral Mkhwanazi mhlefika wayengazange adinge wayengena lawyer, wayene bodyguard. Of course we understand why you'd need a bodyguard. Fani Masemula, he did not have. Siqala ukubona amagqwetha ngabo Minister Mchunu ngabo Sotobe, but ununu yethu fika yathi nope, anginasidingo salona.